Kan hnulei April thla hrawng in Denmark i pastor nu Sarah Ngun Doi Fom nih online i phungchim ding in rak timlam ve u tiah a kan ti nain kan ram ral ruang le rai thawh ruangah kan tlamtlinh kho lo. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah rai le ral lak a si ko bu ah tenh kho ding in Bawipa nih kei zong ka zawt hnu in damnak a ka pek i hi ka fale hna zong an dam hna i atu hi Pathian biathiang online in phuang ding in kan i timlam. Kha lio i kai timhlamhmi vialte kha cu atu ah ka hmang la lo ka tinak ka si lo. Christmas thla zong kan vang lut cang le cun kan ram dirhmun kan van zoh tikah hin thil phun dang ai thlen ruangah khan kan hnulei lio i chim ka rak ka timhmi pawl chim ti loin ka thinlung ah langmi tete tu ka chim lai i zaangfahnak tein a thei a ngaitu hna nih ṭha tein nan rak ngaihpiaknak lai le thlacam bu tein nan rak ngaihnak lai ding caah hin Jesuh Khrih min in kan sawm hna i hi bantukin Pathian rian ah ṭuanṭi ding in a kan sawmtu Pastor Sarah Ngun Dei Fam cung zongah ai lawm tuk. Amah cu atu hi Denmark a um lo, Indianapolis ah nu pastor a ṭuan i kan i lawm tuk i a ca zong ah thla kan cam. Anih zong nih atu online i phung kan chim lai mi kong zong ah thlacam a kan bawmh lawng hmanh si loin a dang zong thlacam a sawm hna i kannih zong nih kan rak sawm ve hna i atu hi thlacampitu le thlacampiaktu ngei bu tein Pathian biathiang phuan kan i tim i hi phuannak dingah thla kan campiak a kan timlamtu a bikin Pastor Sarah Ngun Dei Fam cung zongah kai lawm tuk, kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah chimphuan ka duhmi a si. Atu a vei khatnak ah chim ka duhmi cu Christmas thla a si bantukin zeicaah dah Khrih a rat? Why Christ came timi hi a si lai. Dirbu te chim ka duh nain hihi ka zung khan in kan chimmi si, pulpit zong kan ngei lo. Cu pinah keimah zong hi ka upa pah i COVID zawtnak i ka zawt lawng hmanh si loin ka zaang zong a der i dirbu hi kai harh. Cun ka khuk zong a fah caah ṭhut bu tein serem tein ka chim ko la le ai uah ai ti u tiah ka ruat hrimhrim hlah u tiah kan nawl hna. Kha Jesuh Khrih a rat channak minung tampi nih hngal lem loin Christmas na hei kan ngaih ngai le hihi a ṭhalo ka ti lo, a tlamtling bak lomi si. Christmas kan tuah ahcun zei ruangah dah a chuah kan lawmhmi Jesuh Khrih hi van sunparnak kaltak in vawlei cungah a rat ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah kan thawknak ah zeicaah dah asilole zei ruangah dah Khrih vawlei cungah a rat timi hi kan zoh hna la. A pakhatnak ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih vawlei cung i a rat tikah hin zeiti ah fawh a rat lo timi hi kan zoh ta la. Zeiti ah fawh Jesuh Khrih a rat lo. Cucu Bible chung tein kan van langhter la. Jesuh Khrih vawlei cung i a rat tikah hin miding mi hna kawh awkah ka ra lo tiah amah bak nih a ti. A dammi hna nih sibawi an herh lo. A dam lomi lawng nih sibawi an herh. Kei cu ka ding ai timi hna kawh awkah ka ra lo. Misual mi hna sual chir ter awkah ka ra tiah Matthai ngan 9 13, Mark a ngan 2 a hme 17, Luke a ngan 5 a hme 32 ah fiang tein a chim. Cucaah Jesuh Khrih vawlei cung a rat tikah hin nanmah lak kanmah lakah ka ding ka fel ti i ai ruatmi pawl kawh le auh ah a ra lo timi hi pakhatnak ah thei sih hngal sih. Cun pahnihnak ah vawlei biaceih ding ah Jesuh Khrih hi a ra fawn lo. Johan 3 17 le Johan 12 a hme 47 kan zoh tikah a fonh i ka van chim ahcun Jesuh nih zeitindah a ti? Pathian bia nih zeitindah a ti? Pathian nih a fapa vawlei cung i a van thlah hi vawlei hi biaceih ding ah a si lo a ti bak ko. Cucaah cun vawlei biaceih ding ah a ra lo. Vawlei sual phawt awkah a ra lo. Vawlei sual phawt awkah Bawi Jesuh a ra lo tiah kan sak khah. ZBC 117 ah. Cucaah cun nangmah le keimah sual phawt ah hin a ra lo. Hi a ṭhat ning a ṭhat ning. Cun pathumnak zeitiah fawh Jesuh a rat rih lo tiah cun nawlbia le profet hna cawnpiaknak hrawh awk ah ka ra lo tiah Matthai a ngan 5 a hme 17 ah tlangcung cawnpiaknak bak ah a chimmi a si. A sunglawi tukmi bia tampi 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 a van chim hnu ah khan hi nawlbia te hna le profet chimmi te hna hrawh ding ah ka ra lo, tlamtlinter ding tu ah ka ra a ti daih. Cu caah cun nawlbia hrawh ah a ra lo, profet bia pawl hloh viar ah a ra lo. Pathumnak ah cun zeiti ah dah a rat rih lo tiah cun rianṭuan fial ah a ra lo. Hi ko hi nan lung kan lung pem seh ti ka duh tukmi si. Mathai pakul a hme 28 bak ah Jesuh nih kei cu midang nih ka rian ka ṭuan piak hna seh ti ah ka ra lo. Mi tampi an rian ṭuan piak le an nunnak kha tlanh ding caah nunnak pek ah ka ra a ti le rian fial ah ra lo. Atu ah vawlei cung Khrihfa tampi nih kan i palhmi cu Jesuh nih rian a kan fialmi um lo ku ti lo hi mu. A kan fial ko. Sihmanhsehlaw rian fial sawsawh a rian fialmi a kan cawnpiakmi kha va tuah law kan khamh hna la ti khi a si lo. Cun keimah hrimhrim nih hin nanmah nih ka rian ka ṭuan piak u, ka sinum ṭuan u ti sawhsawh ah ka ra lo hih. Mi tampi an rian ṭuan piak ding tu ah ka ra a ti cu a van i dang tuk. Not to be served but to serve a ti. Lai holh har deuh i kan chim a si ah khan cun mi nih hin ka rian ṭuan hna seh tiah kai tinhmi a si lo. Rian kan fial hna lo. Nan rian tu kan ṭuan piak hna la hi ti khi a si. Kha cucaah cun rian fial ah ra loin rian ṭuan piak ah a ra. Cucaah Jesuh Khrih a rat tikah hin hitin hitin tuah u law ka nawl ngai u law kan khamh hna la ti men men khin a ra bak lo. Kanmah te nih khamhnak kan i tuah khawh lo caah kha rian tu kha ṭuan piak ding tu in a ra. Rian fial le nawl pek men men ah a ra lo timi hi hngal hna sih. Cucaah Jesuh Khrih a rat lo chan pali a um. Miding mi hna kawh awkah a ra lo. Vawlei biaceih ding ah a ra lo. Cun nawlbia le profet hna cawnpiaknak hrawh ah a ra lo. Nanmah kanmah pawl sual i a tlu cangmi hi ding u, fel u, ṭha u ti men men ah a ra lo ti hi thei hmasa hna sih. Pahnihnak a si ahcun a tlangpi pahnihnak ah Jesuh Khrih cu zeiti ah dah a rat ne? Hi kong hi tampi chim khawh si nain a biapimi tete lawng ka hlawi la le ka thim la le ka van chim la. Jesuh Khrih zeiti ah dah a rat kan ti ahcun a pakhatnak ah Pathian kha minung hna sin i phuan ah a ra. Bible ca ka van rel ta hmanh la. Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme 17 in ka rel hmanh la. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek. Sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan a ra. Ahohmanh nih Pathian cu an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian Fapa bel nih Pathian cu mi kha a hngalhter hna. Cu Fapa cu Pathian Fapa ngeihchun a Pa ṭang chung i aa pommi kha a si. A ti. Pathian Fapa bel nih Pathian kha minung sinah a phuan i a hngalhter hna. Cucaah Jesuh Khrih a ratchannak a pakhatnak cu Pathian kha minung hna sinah phuan a si. Pathian kong hi Jesuh nih fiang cemin a kan hngalhter. Cucu van hngalh bak ahcun Pathian hi dawt lo awk hna ṭha lo. Jesuh Khrih hi dawt lo awk hna ṭha lo. Pianthar le hrin ṭhan hna hi a ol te. Jesuh Khrih nih Pathian a phuanmi kong lungpem ahcun nun hi ai thleng tawn. Ha, hi kong hmanh hi tampi chim, saupi chim a si nain a tawi fiannak in van chim ko ning. Jesuh Khrih vawlei cung rat tikah minung hna nih Pathian kong hngal hna seh ti a duhmi ah ai telmi cu Pathian dawtnak hi hngalfiang hna seh ti le Pathian dawtnak hi Jesuh Khrih nih a bia in a tuahnak zong in a phuan. Pathian kha a langhter. Roma ngan panga a hme pariat kan rel ahcun Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt ti kha hitin a langhter a ti. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih nih kan caah a kan thih piak. Pathian nih a ka daw maw daw lo ti ruah nan duh bak ahcun vailamtah cross zoh u. Pathian dawtnak khi a kan lang cem. A kan dawt tuk a langh tuknak cu a fapa vawlei cungah a van thlah i cu Khrih nih misual pa misual nu nangmah le keimah caah a kan thihpiakmi hi Pathian dawtnak Jesuh Khrih nih a kan phuan hnawhmi a si. Johan cakuat pakhatnak a hme pali te zong khi ka van rel ta hmanh la. Pakua pahra chungah a ngan pali a hme pakua pahra. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Dawtnak cu Pathian kan rak dawt hi a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sin ah a run thlah hi a si. Bawipa nih a bia kan relmi a kan theihtermi thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih bak nih hin a kan chimh. Minung hna, misual hna, mitlau hna, mithi hna, Pa Pathian nih an dawt tuk hna caah ka ra. A ka thlah, nan caah kan thihpiak hna. Cucaah pakhatnak Jesuh nih Pathian kong zeitin thlah phuan, Pathian nih an dawt hna tiah a kan chimh. Cucu thei hna sih. Cun Pathian kong he pehtlai ṭhiam in kan sinah a phuan rihmi cu Pathian ṭhawnnak kha a kan hmuhter, a kan hngalhter fawn. A mak kho. Jesuh Khrih vawlei cungah a rat tikah a chimmi siseh, a tuahmi siseh, kha vialte kha Pathian dawtnak le Pathian ṭhawnnak a langhtertu an si tawn. Cucaah cun mizaw a damter hna, mitcaw zong khua a hmuhter hna ti kha Baibal ca hmun tampi ah kan rel le a bik in Matthai a ngan pali a hme 24, Johan a ngan pakua a hme pakhat in 17 te hna khin mizaw tampi a damter hna nak a kan chim. Cun a chuahka bakin mitcaw pa a damternak te hna kha kan hmu. Khani kha zeidah a langhter? Nan Pathian nan biakmi hi a ṭhawng tuk, thil a ti kho tuk tiin Pathian ṭhawnnak kha a langhter cu Jesuh Khrih nih. Cun Mark a ngan pakhat a hme 34 te hi cu van rel ta hmanh ning. Hi zawn ah zeidah kan hmu tiah cun Pathian ṭhawnnak a langhtermi ah hin khuachia zong a dawi hna. Ha ka van rel ta hmanh la Jesuh nih cun zawtnak a phunphun in a zawmi tampi kha a damter hna i khuavang tampi kha a ṭhawl hna. Khuavang nih khan Jesuh cu ahodah a si ti kha an hngalh caah Jesuh nih cun a holh in a holhter hna lo a ti cu. Khuachia cungah nawl a ngei le mu khuachia hna kha a dawi hna, a dawi hna kha. Cun Jesuh nih Pathian nan biakmi a ṭhawng ti hngalhter a kan duh ruangah khuaruahharnak a ser. Jesuh nih a chimmi, Jesuh nih a sermi, a tuahmi paoh hi a pa nih a chimtermi, a tuahtermi a si le an pa kan pa tiah kan auhmi Pathian hi zeitluk in dah a lenh ngan a ṭhawn ti kha fiang tein a kan hmuhsak. Johan a ngan pahnih a hme pakhat in 11 karlak ah Kana khua ṭhitumnak puai ah Jesuh le a zultu kha an sawm ve hna tikah khan misur hang a eh dengmang tikah a nu Mary um kho ti lo le khi misur hang a ek cang lak hi a ti lio ah ka nu cucu tuah khakha tuah na ka ti a herh lo ee ka caan hen pei a cut rih lo cu a ti. Kha tikah a nu kha neh sawhmi khi si lo nganmi a nei zeidah a ngan ka caan a timi cu an misur ek deng ko ek law law seh ek ta cikcek seh tu hnu cu hnu ah khuaruahharnak ka ser la ti kha a si. Cu tikah Mary nih rianṭuantu pawl kha an fialmi hna paoh tuah u a ti. Tlawmpal ah Jesuh nih zeidah a fial hna? Ralca paruk ah khan ti rawn u a ti le ti hrim bak an rawn kha. Kha ti hrim bak kha puai congtu pa va pe u a ti le hrai le sual an va pek le a din tikah a thaw tukmi misur hang ah ai cang kha. Cucaah cun kan Pathian hi khuaruahhar tuah khotu Pathian ti zong misur hang ah a canter khotu Pathian a sinak a langhter. Nannih kannih zong kan tha chia hlah seh. Na zaang a der tikah, na tha a der tikah, na chawva a eh tikah lau hlah. Petu Pathian, khuaruahhar tuah khotu Pathian kan nei. Cucu Jesuh Khrih a laktermi a si. Johan a ngan paruk chung kan rel tik zongah a hme pakhat in 21 hrawng zongah minung thong nga pa lo te nu le nau he bong cun minung a cheu nih thong 30 an tling lan timi si. Thong 20 in thong 30 an tling bak la. Pa lawng te panga pe in um cu thong nga. Pumhnak zong ah va zoh u. Pa pathum kan i pum ahcun nu pa zeizat fawh na pum, pasarih in pahra hrawng na pum cu. Ngakchia he cun an tam tuk la cu. Kha lio zong ah nan theih ko ka te, nan dihlak tein, kan dihlak tein. A zultu pawl nih zeihmanh an i ken lo. Pe hau rawl a ti tikah, ee, kan pe cawk hna la lo. Denari 200 hmanh nih a zat hnga maw? An ti. Zeitel nan ngei lo maw? An ti tikah Andrew nih a va hmuhmi te kha an chim. Changreu tlang ah langa pahnih te um an ti le van ka pe u ti le ngakchia pa an val le a pek hna le nan theih ko ka te. Kha changreu tlang nga le nga pahnih bakin minung thong nga khim tein rawl a dangh hna hnu hmanh ah rel 12 sei 12 tiang a hlei. Pathian kong a kan chimh hi Jesuh nih. Pathian kong phuan ah Jesuh a ra. Kan Pathian cu minung hna harnak kan ton tikah damtertu, khuachia zong a kan ṭhawlpiaktu, khuaruahhar zong a kan serpiaktu a si ti Jesuh nih ṭha tein a phuan. Cun zeidah a tuah rih? Mithi zong a thawhter hna. Baibal ca chungah mithi pathum a thawhternak kan hmuh. Jairu fanu a thi ciami a nunter. Mark a ngan panga 35 42 ah. Cun nuhmeinu fapa ruak vuipi ding bak an kalpi cang. Luka ngan pasarih 11 in 15 karlak ah ruak kuang a tong le a dam kha a mak tuk ti u. Mithi bak vui ding i an kalpi mi a nunter. Culo hmanh silo nan theih dih kan theih dih phung ah kan chim lengmang. Lazaruh mithum an vui ciami zong kha an i linak ah Jesuh Khrih nih thlan chung bakin auh le a thi ciami bak kha auh le Lazaruh tho tuah a ti kha phung ah ka chim tawn. Lazaruh ti theng i auhnak kha tho tuah ti lawng ti ahcun ai ai sign lomi zong an rak tho lulh ve la ti le duh lo. Cucaah Lazaruh ti kha amin bak in a auh le a tho kha. Cucaah cun Jesuh vawlei cung i a ratnak a chan pakhatnak cu Pathian kong phuan ah a ra. Kei hna hi ka hawipa nih kan ngakchiat lio te ka lai phung um anih pastor fa a rak ka chimh cu. Pathian nih an dawt ti lei kan chim loin kawi ṭhio nan nih chung pawl paohpaoh cu hell ah nan tla lai kanmah chung le Sa Van Bik te chung le Valmawi pa te chung pawl lawng khi van ah kan kai la a ti le Pathian dawtnak kong hi rak ka rak hngal lo. Kha ruangah khan Pathian ka ṭih lei tu in kai la le thih ṭih zawtnak tiang ka nei deng. Pathian nih hin zeitluk in dah minung a kan dawt le ṭanpi a kan duh bawmh a kan duh ti hi Jesuh Khrih nih kan sinah a phuan. Tiluk tlangval pa le a pastor pa lampi an i tong le tlangval pa nih khan a ṭap. Ziah na ṭah ka fa ti le saza sihni pa nih dawhawh zei ka sual lomi ca ka pek cu ti. Zei ca ka rel ngam lo si ni ca pek cu ṭha bal la lo ti. A ca te khoi ah atu ka zal a kai san ko van chuah a van chuah a ca bawm ca kau le a ṭha tuk mi ca si. Ṭah awk si ṭung lo ca ṭha tuk pei si hi ti zei kong si Na pu ah cu bantuk minung an rak um bal ma um bal kha na putar a thimi kha mirum tuk rak si ko aw a thih lai ah ro a vuih le nang zong dollar thong 20 te hi rak co ve seh an ti le sihni pa nih min a thut le tu hi ban ah dollar thong 20 thohnak ca si ti cu hme maw ka ṭah a ei ti cu Pathian hi A ṭih in kan ṭih, a zenh in kan zenh, a rak si lo. A kan dawt tuk. Pathian dawtnak cu ho nih dah a phuan? Minung hna sinah Jesuh Khrih nih. Kha cucu Jesuh Khrih a rat chan mu. Cun sualnak i thianter zong a kan duh. Kha kha fiang tein Jesuh nih a langhtermi a si. Mark a ngan pakhat a hme 40 42 kan rel ahcun thinghmui zawtnak ngeimi pa bak nih Jesuh kha fuh le saza bawipa na duh ahcun na ka damter khawh a ti tikah nang thinghmui zawtnak ka neih hlah a ti lo. Hlan lio ah thinghmui zawtnak ngeimi cu mipi lakah an kal bal lo. A dang in an chiah hna. Miriam Moses far ngei hmanh thinghmui nih a tlak tikah a leng ah ni sarih an chiah. Thinghmui zawtnak neimi cu khuapi chung an kal tikah an hmur an i hup la le ka thiang lo, ka thiang lo ti au hna selaw mipi lakah i cawh hna hlah seh, mi nih zamtak hna seh timi si. Sihmanhseh vel ngeihnak a ratpitu Jesuh an khua a phak tikah thinghmui zawtnak a ngeimi pa bak nih na duh ahcun na ka damter khawh ti le duh hen ta ti lawng hmanh a ti lo. Jesuh bak nih a hei fuh le a kut bak in a tak kha a tong le dam ka duh, kan duh, damter kan duh ti le a dam. Cu nih cun zeidah kan cawnpiak? Pathian nih hin a fapa hmangin kan sualnak hi thenh le ṭawlpiak a duh le ngaihthiam a kan duh ti hi a langhter chihmi a si. Kha Johan a ngan pariat zongah pa he an sual lio bak ah an teimi minu Jesuh hmai an chuahpi tikah Moses phung cun lungin cheh i thah ding si. Nang zeitindah na ti an ti tikah Jesuh kha foih an timh. Jesuh nih a kun le ca ṭial an hal kher tik an hal peng tikah a lu van tun le ka sual bal lo a timi nih lungin chep hmasa u a ti. A sualmi lawng te an rak si bal kha nu a tlaitu kha. Kha nu zong misual an nih zong misual. Misual nih misual kha lungin cheh an timh thah an duh. Jesuh bia cu hmual nei tuk kaw. An sual an van i hngal le an lung an thlak le an zaam le upa bik in ngakchia bik tiang. Kha hnu ah minu kha a tang. Zaam daih seh belo si hnga. Jesuh nih khoi sual an phawtu hna te ti pakhat hmanh an tang lo ti kei zong sual kan phaw lo amah belte va sual ti hlah ti misual mi hna nih kan sual na bu tein Jesuh kan panh le Jesuh hmai kan phak ahcun sual phawt lo a kan timh sual ngaihthiam a kan timh Jesuh a rat chan cu nangmah le keimah sual ngaihthiam ding zong a si timi hi van chim chap ka duh. Cun Jesuh Khrih a rat chan pahnihnak chimchung bia a tlin khawhnak hnga prophecy Bible ah hin prophecy timi chimchung bia hi thong li a um thong li reng lo cu chungah thong thum a tling cang cu i tlin herh tukmi cu Genesis a ngan pathum a hme hlei nga ah rul sinah Pathian nih bia rak chimmi a tawinak tein ka chim la a tefa le na tefa cu ral an si lai nang nih a kedil na hliam lai anih nih na lu an khuai la a rak timi kha a tlamtlin a hau. Kha bia tlamtlinnak dingah Jesuh Khrih vawlei cungah a ra le vailamtahnak cross in Jesuh nih Satan lu kha a rial le cun Satan nih a kedil a hliam ve. Kha zong kha tlinter hau caah tlinter dingah a ra. Cun Jesuh a chuah lainak hi Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah khan ngaknu thiang nih fapa a hrin la a ti le kha zong kha tlamtlinter a herh caah cu tlamtlinter dingah a ra a mak tuk. A chuahnak khua Bethlehem ah a si la tiah Micah prophet zong nih a ti le kha zong kha tlinter a herh caah a caan a cu tikah Mary le Joseph zong kha milurel an van tuah ciammam le hlan lio an khua Bethlehem ah an va kal le milu an vai relnak ah caw inn ah an hrin khati i biaphuan tete tlamtlinter ding ah Jesuh hi a ra. Daniel a ngan pakua 25 26 te hna kan rel tik zongah hin Messiah timi kha a ti cu an thah te la timi um cucu a tlinnak hnga ding caah Jesuh a ra a thih a hau le tawi nawn te van chim ka duhmi cu Jesuh a rat chan cu Bible i phuan chung bia hna tlamtlinter dingah a ra. Cun Jesuh Khrih a rat chan a pathumnak minung hna kan aiawhtu si ding in phundang i kan chim si le mu phundang i kan chim si le Pathian le kanmah karlak ah remnak sertu si ding in a ra. Timote kuat khat a ngan pahnih a hme panga. Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu a ti. Minung a ti bak ko. Khrih Jesuh lawng a si. Misual kan si. Ahohmanh nih cu misual nih Pathian hi direct in fuh khawhnak lo kan nei lo. Cun kan sual kan ngaithiam timi zong in Pathian kha va panh awk a ṭha lo. Ani a thiang tuk, kan nih kan thur tuk, panhnak nawl kan nei lo. Hlan lio Jerusalem biakinn zongah misual mi nih hmun thiang bik chungah an lut kho lo. Tlangbawi zik lawnglawng nih kum khat vei khat. caw thi le muheh thi hmang in a lut kho. Cu Pathian pi rak ton khawh lomi Pathian kha kan ton khawhnak hnga le kanmah cio tein kan panh khawhnak hnga ding caah kan karlak ah remnak sertu dingah Jesuh Khrih hi vawlei cungah a ratnak a si. Galati a ngan pali a hme pali ahcun caan a phak tikah pa nih a fapa a run thlah. Nu chung in a chuak i nawlbia tangah a um, a um. Cucu nawlbia tangah a ummi kha luatter ding le ti kannih kha Pathian fa i canter dingah a si. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Jesuh Khrih Pathian nih a van thlah i Mary nu a simi Mary chung i a hung chuah cu nawlbia a zul kho lomi nawlbia tang i chiatserh a tongmi hna le nanmah kanmah pawl tete Moses nawlbia kan theih lo zongah sual nih a kan thah i Pathian hmai ah thlarau ah a thimi hna khuachia fa a simi kha Pathian fa ah canter dingah Jesuh Khrih cu a ra a va ṭhat zia hi Roma ngan panga 18 19 khi ka kau ahcun kan caan a rau la a tawinak in ka van chim la dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna a ti ha sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte mi sual ah kan canter Adam sualnak ruangah Adam pakhat in mi vialte misual i kan can dih bantukin Adam pahnihnak a simi Jesuh Khrih kha zei taksa a van langh tikah Pathian nawlbia vialte a ngaih dih caah khan cu dinnak pakhat pa a simi Jesuh nih a tuahnak thawng khan mi vialte kha sual sal in a kan luatter ve. Ha cucaah cun Jesuh Khrih a rat chan cu minung le Pathian karah remnak ser dingin le minung hna kha Pathian fa ah kan can i miding timi kan i hlawhnak hnga ding caah a ra. Palinak vawlei sualnak kalpi dingah a ra. Phundang i kan chim rih si le a tlaumi hna kawl awk le khamh awkah a ra ti zong in chim khawh a si. Ha. Johan pakhat 29 bak ah Johan nih a chim. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi a ti. Johan kha Thiang Thlarau nih a van fianter. Tipil a pek ciami Jesuh kha a hei hmuh le a zultu pawl a sawhpiak ko hna. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tufa khi Jesuh vawlei cung a rat cu kan sual kalpi ding le cuti sual kalpinak hmangin misual mi hna kha tlanh le khamh dingah a ra. Johan kuat khat a ngan pathum a hme panga zongah Khrih cu minung sualnak lakpiak awkah a ra a ti. Sual phawt ah ra lo, na sualnak le ka sualnak phorh i lakpiak dingah a ra le Luke 19:10 bak ah Zakia inn ah Jesuh nih a chimmi cu mi fapa cu a timi cu amah a tlaumi hna kawl awk le khamh awkah ka ra a ti. Hebrew 1:13 te hi kan rel zongah kan i chingchiah tawn lo. Asinain a ṭha tuk van i ngai ta hmanh u. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak dih hna hnu in vancung ah khin a ti ko khi. Lianngan bikmi Pathian orhlei kam ah a ṭhu a ti. Kan an sualnak a thenhpiak dih hna hnu in kanmah tein kan sual kan i then kho lo. Sual thenhpiak kan hau. Cu ding ahcun kanmah nih kan tuah kho lomi tuahpiak dingah Jesuh Khrih vawlei cungah Pa Pathian nih a van thlah. Cucaah cun Timote kuat khat a ngan pakhat a hme hlei nga ah Paul nih Khrih Jesuh cu misual mi hna khamh dingah a rung ṭum a ti. Hallelujah. Kai lawm tuk. Hi bia hmanh hi sermon pakhat a si. Timote kuat khat a ngan pakhat a hme hlei nga hna hi. Hi bia thei a ngaimi hna fale nau le tu le hna misual na si maw? Na sualnak cross ah Jesuh nih a kalpi. Khrih Jesuh cu a ti ko. Misual hna khamh ding ah a rung ṭum vancung sunparnak kaltak in vawlei cung i rung ṭum cu nanmah kanmah misual mi hna khamh ding sual lakpiak ding sual phurhpiak ding ah a ra a va ṭha dah. Cun panganak Satan a si lo khuachia rianṭuannak hrawh ding ah a ra fawn. Satan sal kan si. Satan fa kan si. Khuachia fa kan si. Sihmanhseh Jesuh Khrih vawlei cung a ra le vailamtahnak cross ah Genesis 3:15 i Satan kha na lu an rial la a timi kha vailamtahnak cungin Satan lu a kan rial piak. Kolosa a ngan 2 14 15 nin man ah cun van rel te u, a tawinak in keimah nih ka van rel hmanh la. Vailam cungah khan Khrih nih thlarau uktu hna le nawlngeitu hna ṭhawnnak khan ai hlit phuak i zapi zoh awk men ah khan a ser hna i teinak i a kalnak ah khan sal tlaihmi bantukin a hruai hna. Khuachia le a party pawl hi ṭih bak ding a si lo Jesuh zumtu caah cun. Khana vialte Satan khuachia rianṭuannak vialte kha a hrawh, a kan teipiak. Johan cakuat pakhatnak a ngan 3 a hme 8 zongah Pathian Fapa a hun i langh cu khuachia rianṭuannak hrawh awkah a si a ti hi. Cucaah tu chun caan ah Satan hi thla kan cam tik zong kan au hnawh tawn ding si cu, nang Satan le a party hna Jesuh nih nan rianṭuannak an hrawh cang hna, Satan zong a tei cang tiah au hnawh tawn u. Ha cun a paruknak a pa duhnak tlinter dingah a ra. Jesuh vawlei cung a rat cu amah nawl nawl i tuah le biachim ah a ra lo. Johan 6:38 ah keimah duhnak tuah awkah si loin a ka thlahtu duhnak tuah ah khan a si deuh a ti ko. A ka thlahtu a timi cu a pa. Zeidah a pa nih a thlah? Pa Pathian nih a duhnak va tuah mu ka fa a ti le a pa duhnak tuah dingah vawlei cungah a ra. Cu ruangah Johan 3:16 mi kip nih kan bai ha ti kan theihmi Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk la lo. Kan Lai holh ahcun an thi la lo a ti. Zungzal nunnak an ngei lai a ti kha. Cu zungzal nunnak kan neih khawhnak dingah a fapa kha a van thlah, a van kan pek bakmi a si. Johan thawngṭha a ngan 5 a hme 30 zongah Jesuh nih a ka thlahtu nih a duhmi kha tuah kai zuam. Vawlei cungah aw rian ngan bik a ṭuanmi hi tamara an si lo, vuanci cho zong an si lo, ralbawi zong an si lo. Vawlei cungah rian ngan bik a ṭuanmi cu Jesuh a van changtu Pathian duhnak a zultu le Pathian fialmi a ṭuantu hna hi vawlei cungah rian ngan bik a ṭuantu an si. Kannih nih cun pastor kum tampi a ṭuanmi hi ti phun hna kan ruah la. Tamara vuanci choh kul a tamaka a duin mu choh a ṭuanmi hna hi rian ngan cem kan ti la. Vawlei cung rian ngan bik cu Jesuh nih a ṭuan. Zei rian? A pa duhmi rian a ṭuan. Nannih kannih zong Pathian duhmi rian kan ṭuan hi vawlei cungah rian ngan bik ṭuan a si. Biakinn tara uan ding an duh ahcun ṭuan. A lenglei i ralbawi si hna kan a ngan deuh. A pa duhnak tlinter ding Jesuh vawlei cungah a ra. A donghnak a pasarihnak misual mi kan caah vailam cung i thi i thawhṭhannak hmangin thawngṭha bia umter dingah a ra. Jesuh thawng lawng in thawngṭha bia um. Ha Mathai 16 21 kan rel ah khan cun lampi an kal pah a zultu pawl ka chimh hna. Jerusalem ka phak tikah upa hna le hruaitu hna nih harsatnak tampi an ka pek la, khan an ka thah te lai i ni thum hnu ah ka tho la a ti lio ah Peter bak nih khan cu bantuk thil cu na cungah tlung hlah seh a ti le Peter nih khan a dirpi thut le khati khan a ti tikah Jesuh nih nangmah hi a ti ko. Pathian fialmi rian a dotu na si. Na ruah ning hi vawlei ruahnak a si. Satan kal ka hnu ni tawn a ti. Jesuh vawlei cung rat cu thi ding bak an rat cu. Cun tho ṭhan ding in a ra cu. Khati khan thawngṭha bia um seh tiah a rami a si. Minung tampi nih what is the gospel? Thawngṭha bia zei si ti zong kan hngal lo. Thawngṭha bia cu zeidah a si? Misual mi kan caah Khrih cu a thi i cun Cathiang nih a chim bantukin an vui khan Cathiang nih a chim bantukin ni thum ni ah ni thum nak ni ah a tho ṭhan, ni thum hnu ah a tho ṭhan a ti. Cu thawngṭha bia um ding bakin Jesuh Khrih vawlei cungah a ra. Kha thawngṭha bia cu zeidah a si? A tawinak i kan chim ahcun Jesuh Khrih cu misual mi kan caah a thi i a tho ṭhan. Thi ding le tho ṭhan ding in Jesuh Khrih a ra. Khakha thawngṭha bia tiah kan ti. Thawngṭha bia loin khamhnak lam dang um lo. Cucaah cun kha Jesuh Khrih a thih le thawhṭhan kong an chim ruang an pei Khrihfabu zong an dir le mi zong nih khamhnak an rak co ko cu. Pentecost ni Peter nih tawite phung a chimnak in minung thong thum an hrin ṭhan. Zei kong ko dah a chim? Philosophy a chim lo. Psychology zong chim lo. Ka bah ta mind zong a chim lo. Mipi an dawt tuk hna caah khan kanmah bantukin thlarau co hna seh ti duh tuk le nan thahmi Jesuh Messiah a si. Cu Jesuh cu tu hi Pathian nih bawi le khamhtu a canter cang. Thihnak in a tho ṭhan. A ti ti hi kanmah kan si a ti. Lamkaltu ngan pahnih 22 36 va rel hman. Kha bia an theih tikah an thinlung a tong tuk hna le u le nau hna zeidah kan tuah la an ti le nan sualnak ka chir u, Jesuh Khrih min ah khan tipil ing u, cun Thiang Thlarau nan co la ti le an sual an chir le Thiang Thlarau an co le tikhan Pentecost ti bakah Khrihfa ah a lutmi hi thong thum an tling colh. A cheu nih cun 120 kha um ciami an sin ti le an fonh hna le Khrihfabu a dir ahhin minung 3120 in ai thok tiah an kan ti tawn. Zei in dah kha vialte kha an hrin ṭhan khawh? Vawlei fimnak bia si lo, thawngṭha bia hmang in Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu thawngṭha bia um dingin, thawngṭha bia phuan awk ngei dingin a ra. Cucaah kha Paul zong nih khan phung a chim ka ah hin lamkal tu chung kan rel tik zong ah Paul zong nih a chimmi cu zeidah a si? Lamkaltu 13 23 in 39 hrawng va rel hmanh u. Jesuh Khrih a thi, Messiah a si, a tho ṭhan, cu kong cu pei an chim cu. Cucaah atu caan ah a dongh lei ah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih vawlei cung a rat cu a pasarihnak thawngṭha bia umter dingah, khamhnak thawngṭha bia phuan dingmi kan ngeih khawh nakhnga dingah Jesuh Khrih cu vawlei cungah a ra. Voikhat cu Christmas zingka te ah hin nunu um le Christmas kong biatak te na ruat, zei ruang dah Pathian hi minung ah van i can hnga aw ti ruah lio ah hin khuasik tuk cu si ko, inn leng a thlalang ong pinah vate khuasik nih a thirh i hiti te a hmuh, a thirh thliahmah mi te kha ei vate te khi ka tlaih la le mei ah ka em la le lum tein zuang te seh, chanh ning law a ti le thlalang ong a van on i thlalang ong kam te thing i hei banh khawh ding te kha ka tlai la a van ti, a kut a hei samh bak ah vate nih a zuan tak. Minu nih ti va hrut kan khamh la le meiphu khan kan tlaih la le meilum kan emter la le khokik lo in kan thlah te la ka hei ti, cun dah mu na ka zam tak a ti. Kha bak khan cunglei in Thiang Thlarau bantukin chim a tong. Aw Pathian taksa i a van i can cu kha kha pei si cu, vate si law a pi si law an ṭih la lo, minung na si anih vate si le an ṭih kha. Pathian zong Pathian sunparnak a lenhngannak he rat ahcun minung nih nan thi dih la, nan ṭih la. Cucaah sal bantukin niam tein sifak nu le pa Joseph le Mary hmangin le Bethlehem ah chuak in Jesuh Khrih Pathian tisa a van cannak cu kha bantuk pei a si cu ti bak kha chimh bantuk khan a van ton le ai lawm tuk an ti. Pathian a simi Jesuh Khrih vawlei cung i a van i langh cu a olnak bik in nangmah le keimah Pathian fa kan si khawh nakhnga, khamh kan si nakhnga, zungzal nunnak kan co nakhnga ding caah a si. Bawipa nih a bia kan theihtermi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kai lawm.